Tere sõbrad! Tšau! Kert Elana siin ja praegu oleme Elvas siis raudtejaamas. Et päris ilus ja täna on 1. detsember siis. Kell on hommiku 7. Mõtlesime, et lähme vaatame selle Tallinna jõuluturule. Et pole niimoodi aastaid otseselt Tallinnas kuski chillimas käinud. Et lähme vaatame jõuluturule ja vaatame, mis me seal teel näeme. Et 10 minti on aega, siis tuleb rong. Ja rong jääm ongi siin samas, et paar sammu ja. Et ühesõnaga hakkame liikuma ja varsti näeme. Tule 15 aastat rongiga sõit. Ma ei ole 10 aastat rongiga sõitnud, Elana ei ole kuskil 15 aastat. Ma loodan, et on siia maan niimoodi, et lähed istud sisse, siis tullakse sinu juurde, et saad maksta. Kui peab juba kõik ette ära tellima piletid, ma ei kujuta ette. Aga vast ei pea. Jõudsime rongi peale ja sõit tänaku siis 3 tundi sõitu. Hull. No nii, võtsime siis esimese klassi pileti ja kaks piletit läks kokku 42 euri. Et mis vahe siis on, et kui te lähete sinna rongi etteotsa, siis seal on nagu kolmese tooli read sellised ja siis te olete nagu kilud karbis ja seal ei ole garanteeritud, et te üldse istumagi saate, et kui palju inimesi peal näiteks on. Aga siin taga siis maksad 4 euri rohkem ja siis sul on siin laud, hea rahulik, pehmed toolid, mugav ühesõnaga, et see 4 euri vast ei tapa, et tulime siia siis. Mõnus kofeiini pauk hommikus. Siis kui kofisõber ei ole vaata, siis nokot ikka läheb. Meil on siin 20 minutit pausi. Sõbralik kliendi teenindaja oli. Ütlesin, et minge sirutage jalga ja minge võtke hommiku puder omale, kui tahate. 8.13 seda ma välja, et lähe vaatame, mis on müüvad siin. Let's go! Jumala pohke! Ühesõnaga siit saab osta süüa, kohvi ja prappe ja hommiku putru ja sellist kraami. Jalgu sirutada väike. Võtta nuppu ja ite ära käidud. Aitäh! No, palun! Tere! Tere! Ühesõnaga sõbrad, pidime 8.13 sõitma Tallinna poole. Aga kuna mingi töömes jõudis ennast Valgast Tartuni täiesti porju juua, nii et ta oli siin pikali maas põrandamele, siis kutsuti politsei. Ja nüüd lihtsalt tiksume siin ootame politseid, et ära viiakse. Ja mis kell on? Kell on 8.06, aga võibolla jõuavad. Aga tal pidi hull palju asju olema ja tal oli Tallinna pilet ostetud nagu. Et kaanis täis ennast ja nüüd viiakse minema.
No nii, sõbrad, jõudsime Tallinna ja väljas on kõvasti tuiskama hakkanud. Päris hullike. Aga nüüd lähme jalutama siis vanalinna. Ja vaatame, mis me siis edasi teeme. Ühesõnaga, sõbrad. Me lähme vanalinna, chillime seal ringi. Siis vaatame jõuluturu üle. Siis vahepeal tahaks midagi süüa, mida käed. Ja siis vist lähme isegi, kuulsime, et täna peaks olema seal kuskil seal Rovaniemist tulnud see Coca-Cola jõuluauto siia Tallinnasse, mingi reka. Et läks vaataks selle küll, kui aegen. Ja vaatame, mis me siit üldse leiame, aga tuisk on jah maru kõva riski. Jätä. Mõnus selline vanalinna vaib on sees, kurat. Jumal äge reis. Me võtsime siia üles mäkki. Päris ilus. Kuigi lund tuiskab nii kõvasti, ma ei tea, kas te näete midagi. Aga. Jõuluturgu ei näe. No ma arvan, jõuluturg on ikka seal allpool kuski. Ei tea, kas siia sisse ka saab, olen maata. Let's go! Kohtusime siis mingi suvalise inimesega. Täiesti lambist tuli ligi. Ütles, otsid jõuluturgu või? Tuolge kaasa natukene, ma näitan teile, et ma liigun sinna poole. Ta ise ei tahtnud küll vlogi jääda, aga rääkis, kus on head kohvikud, jõulumeeleolud, kus turg asub, mida siin veel teha ja nii edasi. Üli normaalne vend, et tuli ise niimoodi ligi. Aga ma ei tea, siia ma olen näinud head kogemused. Väga vingen olnud. Aga lähme vaatame edasi. Kui päris ise uisutama ei lähe, siis vaatame vähemalt korraks, kuidas teised uisutavad. No nii, sõbrad, jõuluturg paistab. Lähme vaatame, mis nad pakuvad siin. Noi, Lants, kud on? Tuiskab. Tuiskab, jah, päris kõvasti. Aga meil on vedanud, mõtle selle peale, et jõuluturg 1. detsember. Lund, saja, kõik on ilus, mõnus. Õhtul pimedas võib ka siin päris äge ikka olla. Aga tundub väike, jah, aga võibolla palju graami, ei tea. Näe, vaata. Ootu Tallinna kuusk on ka nii väike. No ma arvan, siin on ikka palju neid kohti, kus see kuusk siin Tallinnas on. Läheme hakkama järjest käima siis. Nagu näha, igast vorstid, singid, värgid, särgid. Aga paljud kohad on kinni siiamani. Ei tea, pidi küll kell 10 avamaga.
Thank you. Oh, look at Siin pidi siis mingi kontsert olema ja saab tantsida ja värgid särgida. Verivortid, kartulid, hapu, kapsas, värgid, särgid. Ale to już mamy teraz wolny czas? No, a już mogę tu. Nah, kindad, mütsid, värgid, särgid, klögid, veinid. Kõik on olemas. Sooja sööki saab. Hull see hõõg veini või mis see lõh on soe selline veini või? Mis see lahendab? Kummale glögile? No ikka. Anna üks kahe peale. Annan ühe kahe peale. Teeme, kus on natukene sartsuga sees on. Vana Tallinna glögi. Ta ei võta sartsuga. Okei. Mul on alkoholi vaba ka. On ingveri õuna oma. Mõnus selline. Ja teine. On käin. Ja teine on Vana Tallinna alkoholi vaba. Anna si... Võtta selle. Selle. Kaardiga saab teha. Kaardiga saab maksta. Saab ka. Aga pannid oksid eemal. Eks siis seal rohelise... Põhistab rohelile lipstriin kapub. Sealt saab pandiraha tagasi. Ühesõnaga praegu ma pean võtma sul 2 eurot seda pandiraha. Kui sa oled ära jõud, võid seda toksi kasutada kus iganes siin on. Ja siis kui sa oled ära jõud, ma ei soovi, lähed sinna, saad oma selle 2 eurot tagasi. Siis praegu ma pean võtma. Siuke süsteem. Ühesõnaga hoiame loodussüsteem. Nii, see on siis daamile ja härrale tuleb... Võtta on kahe peale. Või võtate kahe peale selle? Okei? See oli meil. 7 siis kogu. Nii, pane siia. Super, tšekki on tarvis? No nii. Head maiustamist. Noh, kuum glögi siis. Proovime. Täitsa pekkis. Jumala, hea. Kuum või? Mõnus selline parajalt soe. Nagu ma ei tea. Ma olen elus nagu paar korda just jõuludaeg ostanud ainult seda glögi, aga see on tõesti hea. Mingi õuna ingveri oma, aga hästi magus selline kuum. Siin on pelmeenid. Mis siin veel on? No ma vaatan. Söögid käivad juba, igast kartulid, kapsad, vorstid, särgid, värgid. Ingver on tange. Kus nüüd hakkas alles lund sadama? Where's he going, Grant? Grant? Grant, check! Ühesõnaga.
Klõgi, super hea, mulle meeldis. 5 €, saad sellise topsiga. No ma maksin 7. Viid topsi tagasi, saad 2 € tagasi. See on nagu mingi pant, et ei reostaks või midagi. Ja nüüd ma ei tea, kus ma olen siin. Tahaks süüa, kõht on tegi. Et seal platsi peal on küll need eri võrstid ja kapsad ja värgid, aga need on alles küpsevad seal toorid. Et läheb aega, et äkki leiaks mingi ägeda söögikoha hoopis kuskil. Näe see sama saia kohvik. Siin on saia kohvik. Meile soovitati siia tulla. See kõik, kes meid juhatas. Eeltas tulge siia, siin on hästi head asjad. Tähme teeme väiksid püruka või? Ma ei tea. Lähme proovime. Ma võin hoida. Minna sisse. Tere. Võtsime kartulisalatid viineriga. Aitäh! Mõnus lille lehne. Ja. No, veits oleme Viru keskuses. Ja ühesõnaga Rotermanni juures on täna see jõulu Coca-Cola auto tuli sealt Soomest Rovaniemi linnast. Et lähme kell 4 vaatame selle üle siis. Aga praegu mõtleme, mis me teeme üldse. Arsti näeme. No, turistike. Kuda on? Koju tagasi. Ei, meil on veel natuke asju näha. Süüa või? Süüa. Ei tea, mis see lahtri tänavas on. Tule vaatama. Et selline möll siis. 4 tundi. Ma ei tea, meil on 3 tundi oodata, ma ei tea, kas me pühitsime. Tulime Viru keskusesse siis Mikellerisse sööma. Võtsime ühe lõude friikat ja siis võtsime rübekana jõuluburgeri. Proovime neid ja istume ja puhkama veits. Päris palju on juba jalutatud. Kõiki ei ole muidugi teile näidanud, aga nii teeme, puhkama veits. Sõbrad, oleme Tallinnas Rotermanni linnaosas. Siin on järjekord 100 meetreid. Ja miks me siin oleme? Selle pärast, et jõuluvana isiklikult on siia tulnud. Aga mitte saaniga, vaid reekaga. Ühesõnaga. 10 minuti pärast tehakse väravad lahti. Lähme vaatame, mis nad seal teevad. Ja see midist mingi kontsert olema. Ühesõnaga. Varsti näete teie ka, võtame teid kaasa.
tulevad ja palume seda purki siis panna Taara automaati, kogu see tulu läheb hea tegevusse ja siis me ei rikku seda ilusat platsi siin. Nii tore, teid on nii hullu maja, hullu maja. Postkart. Kohe saate vähemalt, teil on hea soe siin on ju ühes koos. Väga hea. Teate, mis teid ees ootamas, väga mõnus, saate Coca-Colat juua, kindlasti ärge visake seda. Cheers! Ah, bellissimo! Terve Kohila on kohal täna viis. Jaa! Lahe, kes... Selle taga siis proovid käivad ja kell 6 hakkab möll pihta, aga meie siia ei jää, sest ei viitsi. Midas? Jah, ühesõnaga. Jah, harjutavad praegu. Me läheme minema siit, tavai. No nii, sõbrad, meie vaneme rongi peal ära. Mis seal ikka? Mõnus päev on olnud. No nii, sõbrad. Väga mõnus päev oli, väga ilus, lahe, kõik väga timm. Noh, evitsin ka üks seda lõppusel ära oodata, et oh, et paneks puusel tuled põlema ja lapsed laulavad selle. Et ei ole hullu, sai ära näha selle jõuluturu ja kõik muu ja väga äge oli, ilus. Ja ma ei tea, kuidas sulle meeldis on? Ma arvan, et normaalne oli, aga algus vaata tuiskas. See oli suht ränk, aga muidu kõik oli okei. Nüüd on hea koju minna. Jah, lõpuks. Aga 3 tundi on sõita. Aga jah, 3 tundi sõidame, siis oleme kodus. Loodan, et teile meeldis ja näeme juba järgmise videos. Olge tublid. Tšau!